panopa tili ku Machinga, boma la Machinga, ndipo malo enieni pa Nsanama. Panopa tili pa Nsanama Value Addition Center. Factory yokongola kwambiri, factory yabwino, factory ya mphamvu. Komanso mukayang'ananso a cooperative ake ali pa udindo anthu olimbikira kwambiri. Ndiye kunoko ni nkhani yomwe itabwera SMED kudzutsa mafactory amene anafa. Mene mkuoneramu chimashini chachikulu kwambiri cha mafuta ophikira. Mashina awawo atu amangokhala chibwerereni basi vimene akhalira choncho. Zaka zadusa 8 dziko la Malawi tikuyankhula za katundu tumoda mafuta ophikira kunja. Mashini ngata woti akangoti awo alira ndikhoza kusimikizani kuti Eastern region yonse mafuta ophikira ikhoza madalira mashina chifukwa ndi heavy duty. Komanso tikayang'ana warehouse ili kunoko, tiyang'ananso mashini ena amene ali munomo. Ni nkhani yongonena kuti kungoti tayika mtima ngati Malawi kuti tidzutse mainjini amene tinawo, zinthu zambiri tikhoza kusiya kumakaoda kunja. Ndiye lerolo tabwera kuti mashina wawa tiwalize, mashina wawa alire ayambe kugwira ntchito. Ready? Me tafotokozera moja kuti ukuli mashini ophikira mafuta opanga mafuta ophikira amene tikufuna titawadzutsa. Me tafotokozera moja kuti akhala zaka zochuluka kwambiri sakugwira ntchito. Ndiye tikudikira kumeneko kuti azathu akusesasesako akukonzakonzako kuti tiyambe kugwira ntchito. Chipinda chinachi kuliso factory yabwino kwambiri imeneyi mashini opanga process mpunga. Tikakumbukira kale muja timakhala ndi mpunga wathu achimalawi okhala mpaketi nthu mashopu mapezeka, kwa masiku ano ndi ochepa kwambiri. Mashiniwa akukwanira kuti mpunga wathu wa Malawi kambopezeka mashopu, komanso ingakhale kupanga export. Nawonso nali ndi vuto la mavuto ena ndi ena tagwirapo ntchito, ndipo tikuthokoza kuti adzuka. Mashina amene wamene mkuonera amba kugwira ntchito panopa adzuka ndithu, kutanthauza kuti panopa mpunga uyambe upangidwa package tikonkuno processing ndi kupanga package kuti umenewu tiyambenso kupanganso export ngati dziko. Koma chiro chofunika kwambiri chimene tiyang'anepo chonena kuti anthu cooperative inoyo ifunika chithandizo cha ndalama, capital injection. Chifukwa mashina adzuka, leadership ilipo yabwino kwambiri, training towapasa apa ndi kuti tiyankhula ndi azathu aku MEDEF kuti mabwana chonde kochepako tendi wapase anthuwa capital yambeko, tikepo manager, tikepo accountant, business yambeko, Malawi atukuke. Mashiniwa export ndio theka bwino kwa basi. Mpunga wa Malawi ukhozera pa Tanzania, Zambia, Mozambiki ndi mashino amenewa ndizokwanira. Ndipo ife ngata SMED zimene zitiyesesa tipusha kuti zimenezi zitheke basi. Tikamaza bwera ulendo wina sitifuna tizayankhule za mashiniwa, tizakhetu kuyankhula za products amene apangidwa komanso amene akupitira maiko akunja. Tiziyankhula kuti Nsanama Value Addition yatumiza matumba mapaketi okwana mwakati ku Tanzania kapena ku Zambia kumene koko ngati njira imodzi yopezera forex. Ndithu ndiye pakati panopa tibwereso mashini amafuta ophikira kumene kuti tikambolimbana nawo kuti Mulungu atithandize nawonso adzuke. Kopati ndi chikhulupiriro ife ngati SMED ndife okondwa kwambiri. Mmene tinafotokozera moja kuti chidwi chathu chinalipa makinawa, mashini opangira mafuta ophikira. Malawi munomo tinganati ku Eastern region konse kuno mafuta okudya ophikira amadalira Mozambiki ndi kumene timakaoda. Koma chonsecho mashini ngati awawa ali konkuno amangokhala zaka ndi zaka more than 8. Ndife ngati SMED pita fotokozera moja chidwi chathu choyamba chinali kuti awawa akuluwa adzuke, akuluwa alire. Ndiye tinachigwiragwira mene mnaonera muja tachigwiragwira ndipo chadzuka chinthuchi.
ndikhozonena patopa kuti sitilayikepo one tamba ina iliyonse kuti atenga one tamba tagula spare part ayi zinaliko nkuno zinthu tangotenga apa ndi apa kulumikiza kutereka apapa zero coin imene tagwisapo ntchito pokonza chinthuchi tachidzutsa chalira chatheka. Ndiye chimene chofunika patopa nchona kuti tiyese kupanga produce mafuta ophikira panopa komano ndiye tizifunika kuti bwere ndi 1 ton yoyesera ndi 1 ton mwina ya Nteza kaya soya kaya sunflower chifatu mashina wa watu ndi mashina omwewa amene amapanga mafuta ophikira choka ku Nteza ndo omwewonso akhoza opanga mafuta ophikira choka ku soya makina ake ndo omwewa opanganso mafuta kuchokera ku sunflower mashina ake ndo omwewa opanganso mafuta choka cotton seed kutanthauza kuti meta zakhalira muchoncho cooperative inoyo ikusanduka kukhala baya wa soya kaya Nteza kwa alimi ozungulira kakumene angafune chifukwa kuti kangoti zafika kunoko straight kupanga produce akulu watu amapanga produce 5 liters per second. Okay, 1 second ndiye kuti 5 liters ya mafuta atuluka ndiye makina kenda ndawawa ndiye pakati panopa tipoti space no meti nangobwera tinabwera ozutsa yozadzutsa panopa ndiye kuti bwereso ndi raw materials tizapange producer papa mafutawo ophikira atuluke amalawa oneso okha kuti zinthu izizi nzotheka umphawi wathu nthawi zina amalawi kunoko ngozipasa pamene tikupitiriza kukayang'ana mafactory ena pakati panopa tipireso chipinda chinaso kuliso factory so ina kuliso machine inaso umenekoso tiwagwiregwire tione kuti ambuye atithandiza motani koma cholinga cha SMED cholinga cha boma masomphenya a president masomphenya a nduna masomphenya ma PS athu unduna wathu ngati wa trade ndonena kuti mashini akumuzi onse adzuke akadzuka ndiye kuti za industrialization zasamango yankha mapepa na maconference yayi pa ground tione kuti zinthu zikusuntha katundu ambopezeka matauni. Ine zinanga ndi Martin Phiri amene ndili secretary wa pamalo pano Machinga Secondary Cooperative. Ine ndikuyamika boma pansi pa usogoleri wa Peter Mutharika potikumbukiranso pamalo pano chifukwa malowa akhala asagwira ntchito kwa zaka zambiri ndi mmene abwera bomali taona masomphenya onena kuti lazusa factory ya m'mizi ngati imeneyi kuti tithe kugwira ntchito. Ndili othokoza kwambiri chifukwa yonena kuti makina athu amene anagona nthawi yayitali ayamba kugwira ntchito. Tikuthokoza abungwe la SMED potibweresera mwayi umenewu wotikonzera mashini zimenezi kuti mwayi wa ntchito ukhale wapafupi. Onani monga anyamata amene anapita ku Joburg akhala akuthamangisidwa kumene kuja kusakasaka mwayi wa ntchito koma mwayi wa ntchito uli konkuno ku Malawi. Mmene zateromo tikufuna kuti pamalo pano pakwere SMED pitirizani kuti ntchito ya pamalo pano ikayende mosayima mosakhalaso ndi zifukwa zambiri zonena kuti yayamba koma yathera panjira koma ntchito ikapitirire kuti achinyamata ambiri apeze mwayi wa ntchito pamalo pano asamakhaleso ndi chikhumbokhumbo chopita kunja kukafuna ntchito.